Ding, ding, ding. 무궁화 꽃이 피었습니다. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. San ko manga bolayoka nago manga pagari sii sa giyangkaya social media. Insha Allahu ta'ala na sompatan tano dn a giyangkoto a nggogodan. Rogodan tano sii ko makapantag ko kandato. Giya part a ikapat sii sa giyangkaya video a ipag-upload tano. Na giya so opama na 15 a sarat a pagilayn ko kadato ko kadiyangka iyan. Paganay ron na so dato na nakoda ago olowan o ipakapiya o ingd ago so magingd on. Ikadowa na so dato na awid a akal iyan so di manggolawla a paawing ago mawag ko ingd iyan. Ikatlo na so dato na kokoman a sii tatanor ko ndolondolonan o madakl a taw. Ikapat na so dato na isogo iyan so mapiya nago isapar iyan so marata. Ikalima na so dato na ipagiza on so ndatoan iyan sa hadapan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikanm na so dato na along o Allah, wakil o Allah, ganti o Allah ko ndatoan iyan. Ikapito na so dato na pphangonotan ko Allahu ta'ala. Ikawalo na so dato na masiyap nago kasarigan. Ikasiyaw na so dato na maontol ago patiis. Ika-10 na so dato na maongangn ago kalalagan. Ika-11 na so dato na makalimoon ago mala i gagaw. Ika-12 na so dato na manapiya, masabar, matigr nago mapantang. Ika-13 na so dato na matao ko mnal. Ika-14 na so dato na mawaraw ago mala i tindg. Ika-15 na so dato na maayon ago makiroroyodn. Na sadn sa dato a matatarotop iyan anan na giyanan i wakil o Allah subhanahu wa ta'ala ko liyawaw o lopa, bimaana a giyanan i ulil amr. Sa saya tano bo pasin tamana, insha Allahu ta'ala, na sii ko ikalima part a giyangkaya video tano, na aya pman a pagosayn tano na giyangkoto a kapagolowani ko madakl a taw ago giyangkoto a osayan ko kapnakoda ko pagtaw. Sa giyanan, insha Allahu ta'ala, i ipag-upload tano pman sii ko ikalima part a giyangkaya video tano. Sa giyoto ba, manga bolayoka, manga pagari, a giyangkaya opama na page tano, Alex Ompa, na sogopn on pakasold na follow-an iyan nago share niyo a giyangkaya video tano, ka an madakl a giyangkoto a di on di makambantay, na o ba di kalokalo na makanggayagona sii ko gopn pngisalon o a pphagintaw sii sa giyangkaya liyawaw o lopa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.